Ils ont une énorme gueule de bois. Ils sont allés trop loin. Elle t'ignore, mec. Ils vont avoir la vie dure. Et ils partent dans 4 heures Allons tout nettoyer. avec des clients infernaux. T'es sexy. Je vous jure. Je n'aime pas ça et je n'aime pas ça non plus. Vous voulez plus de champagne? Suivez la vie de rêve d'un équipage de yacht de luxe.